ulutaga ga meu na veiwasei tiko kina ena imatai ni lesoni, mo vakarautaki iko vakavinaka ena bula oqo. Mo vakarautaki iko vakavinaka ena bula oqo. Na imatai ni lesoni e talanoataki tiko kina na nodra sa tuva vakaivalu tiko na Isireli me ra laki valu. Kila na ni da lako ena ivalu, se da lako me da curu ina loma ni rara ni qito, levu na veimataqali yalo e tuburi keda. Qai vakaroti vei ira na mataivalu ni Isireli me ra kakua ni rere kevaka era raica na kedra lewe levu na kedra meca kei na levu ni nodra iyaragi. O Viti edaidai, sa da vakaroti ki vei keda me da kakua ni rere kevaka eda sa raica sa levu na keda meca. Sa vakavinavinaka na lewa ni lotu me da masulaka na noda vanua, me da sa yadua na veimacawa na veiwasewase, me da masulaka kina na noda vanua, na meca levu sa tu e matada. Me da kakua ni rere, me da kakua ni taqaya. Sa levu na vosa era sa tauca tiko na veiliutaki tiko edaidai ka veivakayalolailaitaki. E vei keda eda sa bula vata kei na Karisito, sa noda inuinui ko koya, ena valu tiko o koya ena vukuda, me da kakua ni rere se da raica ni sa levu era tiko ena valenibula mai Nauluvatu, se ra levu era tiko ena valenibula levu. Keda eda vakararavi tiko vua na noda Kalou, o koya ena vukei keda ena ilakolako saka oqo. Eda sa vakadreti me da taura dei na noda vakabauta. Era vakadreti na mataivalu ni Isireli ni sa tiko vata kei ira na nodra Kalou. O koya ka kauti ira mai nodra tu vakabobula mai na vanua ko Ijipita. Era sa vakabobulataki na noda cauravou kei na goneyalewa ena wai ni gaga, wai gaga ni veivakamatenitaki. Me tu dei tiko na noda vakabauta o keda sa soli bula oti vua na Kalou. Me da colata ga na noda kauveilatai ka muri Jisu. Na noda vunau na siga levu ni daidai na me da muri Jisu, me da kakua ni rai ki muri. Ka vakabibitaki tiko na nodra vakauqeti tiko ka vakayaloqaqataki tiko na mataivalu oqo, me ra kakua ni rere se lomalomarua, me ra solia taucoko na yalodra kei na nodra vakabauta ki na liga kaukauwa ni Kalou ni na vala ena vukudra. Sa i koya oqo na noda inuinui o keda na tamata vakabauta ena noda vanua, ni valu eda via valuta tiko oqo, ena veivuke kina na Kalou ni na vala tiko ena vukuda. O sega ni tiko taudua ni ko sa kacivi vua na Kalou, na talairawarawa ga ki na nona kaci. Oqo na ivakasala ki vei keda na siga dina, meda kakua ni lomaleqataka, baleta ni da sa kacivi meda sa tisaipeli nei Karisito. Au via laveta cake mai na dua na vakasama e wasei kina vei keda ena sigalevu nikua. Oya, kua ni rai veiraiyaki. Kua ni o rai veiraiyaki. Ni sa lesi vei keda e dua na itavi, e dua na ka dau veivakayalolailaitaki, ni da veiraiyaki tale. Ni da veiraiyaki tale. Da raica na tamata, da raica na kena levu, da raici ira era tiko, da raica na ni ra tamata vuku se ra tamata kaukauwa. Kevaka eda rai vakamatua ka tacake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noda ivukevuke, ena sega ni dua na ka meda rerevaka. Ena lesoni, matai ni lesoni na iVakarua, dua na ka e tukuna na bete ki vei ira na mataivalu. E tiko na tikina e 5. Kevaka o sa tara e dua nomu vale vou, ni se bera ni curuma, lesu tale, lesu tale. Kua ni tiko ena loma ni keba oqo. Baleta kevaka o na laki mate, ena curuma tale e dua na tamata tani na nomu vale. Tikina e 6, e tukuni kina, e vakaroti ira na bete. Kevaka o sa tea e dua na were ni vaini, qai o se bera ni o kania, lesu tale. De o laki mate, na qai kania na tamata tani na were ni vaini. Na kena ikatolu, kevaka drau sa veivosaki tiko kei na dua na marama, se bera ni o kauti koya mai i nomu vale, lesu tale. De o laki mate ena buca ni valu, na qai vakawati o koya kei na tamata tani. Na noda bula ni soli ulubale ni da sa kacivi, ena sega ni rawa ni da laki qarava vinaka kevaka eda lomalomarua. Na veika kece au vakaraitaka tiko ya, na ka a veretaki kina o Jisu vei Setani ena oti na nona papitaisotaki. Sa i koya na iyau, na kakana, kei me rokovi koya ka dokai koya na Kalou. Ni sa oti na nona veivakasalataki na bete, sa qai kacivi ira, sa ra dabe i ra, sa qai kaya vei ira, o koya se rere tiko ga me lako. E sega ni vinakati na tamata rerere ena noda tiko ni da sa kacivi kei na cakacaka vinaka oqo, me da laki wasea tiko na itukutuku vinaka. Sega ni vinakati na tamata rerere. Colata ga nomu kauveilatai ka muri Jisu. Na muri Jisu e dua sa solia taucoko na nona bula. Vua na Kalou, se cava ga ena sotava ena veisiga. Na karua ni lesoni kei na lesoni kece ni macawa sa oti, mai na Moniti me yacova mai na siga edaidai, sa vakarautaka oti tu na Kalou na ka me baleti iko kei au. Sa vakarautaka oti tu na Kalou na veika e baleti iko kei au. Daru sa kacivi me daru nona tisaipeli ena ilakolako saka oqo. Ena Joni 6:35, vaqo na nodra vosa: Koi au na madrai ni bula, o koya sa lako mai vei au ena sega ni viakana. Ia ko koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. E tu na bolebole ena noda veiqaravi ena lotu i Karisito. Sa dua na vosa ni veivakadeitaki vinaka e kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli: O i au na madrai ni bula. Koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Na ka ga eda vinakata, ka ga e vinakata tu na tamata ena siga edaidai, na kana ga da gunu. Dau kaya o ira mai na tu cake, na kana ga sa da pula. Na Joni 8:12: O i au na rarama kei vuravura, ko koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Ena noda na kauta tiko yani na itukutuku vinaka ki vei ira era se bera ni kilai Jisu, me da namaka tiko ni sega ni tautauvata na ka eda vakabauta. Sega ni tautauvata na ka eda tuberi kina. Meu tukuna mada e dua na noqu dau oti na lotu eke. Au dau lako e dua na vale ni vava e dau tiko ga qo e Mark Street. Era tu kina na noqu itokani vakacakacaka, noqu itokani era taukei ni sitoa era tiko voli qo. Niu lako yani meu vakaneketai tu yani meu curu yani loma ni ka ya, era dau tu vakadua era vagagalu. Na levu ni veivosaki e caka tu ena loma ni vale ni vava ya, ni ra dabe toka, era na vagagalu. Era na, matai ga ni ka era na taroga mai, o lesu mai na lotu? Oti qori keimami veitalanoa, au sa qai dau lako. Ia kevaka meu lako yani na siga Vakarauwai meu vakaisulu tu ga yani ni lako ina makete, e duidui na veitalanoa ena yaco tu e kea. Sa ka bibi kina ki vei keda meda vakaisulutaki keda vakavinaka ena noda kauta tiko yani na itukutuku vinaka ena vanua e butobuto tu. E kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, o i au na rarama kei vuravura. O koya sa muri au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Na Joni 10:11, ko i au na ivakatawa vinaka, sa solia na nona bula na ivakatawa vinaka ena vukudra na sipi. A bau dau ka dredre toka ya, e? A bau ka dredre toka ya. E cava e tu vei iko, se o tamata lailai, se o tamata levu, mo solia na nomu bula ena vukudra na nomu sipi ena sala duidui e vinakati vei iko, e tu kina na lomalomarua. Tu kina na datuvu. Ia koya sa via muri au me kakua ni muria na lomana. Vosa tiko Jisu vei keda. Baleta o koya na ivakatawa vinaka, a mate ena vukuda, ena vuku ni noda ivalavala ca. Ia sa tu na kena isau ni noda solia na noda bula ena vukudra. Ka vosa tiko kina na iVola Tabu, Joni na wase e 10 tikina e 9: O i au na katuba, kevaka sa curu kina e dua na tamata ena vukuqu, ena vakabulai. Ena vakabulai. Au taura tiko na vosa oya ena 2 na vakasama lelevu. Dua, ena taqomaki iko ena nomu lako ka laki vakararamataki ira na vanua e tu kina na butobuto. Na kena ikarua e vosa tiko kina na iVola Tabu na Joni wase 11 ki na 25: O i au na vu ni tu cake tale kei na vu ni bula. Ko koya sa vakabauti au, kevaka e mate, ena bula ga. Ka solia tu na inuinui kei na vakabauta ni da na tu cake tale mai na mate. Dina ga ni da sa na mate ka bulu ena ibulubulu, eda na tu cake tale ka veitata kei na noda Turaga. Na lesoni eda wilika edaidai: Ko i au na vaini dina, ko i kemudou na tabaqu, o koya ga sa tu vei au, ko i au tale ga vei koya. Sa na vua vakalevu. Ni dou sa tawase tani vei au, dou sa sega ni rawata e dua na ka. Kila na tiki ni Vola Tabu oqo, eda sa vakabauta ni dina tiko ki na noda bula ena veisiga. Kila ni da ka veivakurabuitaki e dau yaco ki vei keda. Ni da lako mada ga mai vale, da lako laki cakacaka, ka sega ni dua na vakacalaka, se dua na mavoa, se dua na ka ni veivakamaduataki e yaco ki vei iko ena dua na siga. Mo tukuna tiko ki na lomamu, e a na loloma levu ni Kalou. You declare that. Nona lomani au na Kalou, ka au sega kina ni coqa noqu motoka, ka sega ni mavoa kina ko i au, se ni dua na ka ni veivakamaduataki. You have to declare that to God. Na vosa vakatautauvata oqo e dusia e rua na ka lelevu ki vei keda. Dua, na Kalou e vakatawa ni were. Koya e bulia na lomalagi, na vuravura, ka tu vei koya na kena lewa. Vakatauca na uca, vakacilava na siga, uneune, laba na cagi, e tu ga vei koya na kena lewa. E cakacaka tiko kei na noda bula ena veisiga. I think we have to acknowledge that every day. Levu vei keda ni sa tau tiko na uca me rua na siga, sa vaka e cata tale na uca. Se cila tu vakadede na siga. Vei keitou mai na yasayasa vaka-Ra, ni cila tu na siga, a sa matau tu vei keimami. Cila tu na siga. Ia e tubu tiko na tavioka, e vua tu na uto, e levu tu na ika mai wasawasa, e cila tiko na siga. Na cava eda vuturi kina ni veisau na draki? E vakatawa tiko ni were na Kalou. O koya e lewa na veika kece ga. E kaya na ko Joni Wesele ni nona ivavakoso o vuravura. Nona ivavakoso o vuravura. O koya e dau vodo se tu ga e laki vunau. Vaka ga na Sermon on the Mount, o koya e vodo toka ga na nona ose, lako ena mine, se lako mada ga ena vanua levu ko Lodoni, e vodo toka ga na nona ose, baleta o koya e turaga lailai toka ga o koya. Me vodo na nona ose, baleta me rawa ni raici koya na tamata. Kena ikarua na bibi ni bula vuavuai. Donu meda vua tiko keda kece, eda sa siga dina. Au vakavinavinaka ena nodatou bose vakarau, au sa laveta cake kina e rua na yaca me rau dau vunau ena neitou iwasewase. Au vakavinavinaka vei kemuni na tiko ena bose vakarau na macawa sa oti, ni ko ni vakaio me rau sa na tiko tale ga na nodrau ilesilesi, rau au a cavuta na yacadrau. Au vakavinavinaka tale ga ni vakaio na turaga ka wili lesoni edaidai, me keirau mai vakaitavi vata ena yakavi nikua. Ka sa cavu ikalawa yani me na dua na siga me na veisosomitaki. Na bibi ni bula vakavuavuai. Mo vua tiko ena nomu bula ena veisiga. Mo dau caka vinaka. Mo dau caka vinaka. Na veiwekani, me kakua ni cavuka se tawase na nomu bula mai vua na vunivaini. Mo sema tiko ga i kea me rawa ni ko vua. Baleta kevaka o sa tawase tani mai vei koya, na sa sega ni vua, sa o malai. Na ka ga sa na caka sa na talaivi. Ka kena itinitini ga sa na biu ki na bukawaqa. Eda sa vulica eso na dina lelevu ena lesoni oqo. Da vakananumi tiko kina ena siga levu edaidai, eda na vakananumi tale ena yakavi nikua. Ni da sa kacivi, se kacivi e dua ena solia na nona bula taucoko ki vua na Kalou. Ka ni lesoni oqo e dusia taucoko tiko, dusi taucoko tiko vei Karisito Jisu. O koya e solia na nona bula ena vukuda. Mo sema tiko vei Jisu ena veigauna kece ga. Ni o veitalanoa, se o cakacaka, se cava ga o cakava ena dua na siga, mo liaci iko, mo tukuna tiko i lomamu, o yau na luve ni Kalou. Baleta me vakatavulici iko ena itovo kei na ivakarau kei na vosa o cavuta ki vei ira na tamata kece ga. Io, meda semati keda tiko ga vei koya na Kalou, ka ni drodro mai kina na bula taucoko. E sautu ka vakaibalebale tu ni da sema vua na Kalou. Dau ka talei ni da sotava e dua na nona ivosavosa, na nona ivakarau, na nona itovo, ena dau kaya lo ga, sa turaga se marama rakorako o koya oqo. E turaga se marama rakorako o koya oqo. Na vosa oqo na rakorako e tu kina na noda veidokai kei na noda vakarokoroko. Ni da sema tiko vei Karisito kei na nona vosa sa vakatavulici keda kina, eda sa kila ni sa dodonu ga me rokovi ka dokai ena noda bula ena veisiga. E vakaiyalayala ga na ka e rawata na tamata. Na vu ni ka kece e vu mai vua na Kalou, ka tu vei koya na kaukauwa kei na lewa. Eda loma ni tolu na vula sa oti oqo, eda sarava, da wilika tiko na veika a yaco tiko mai Perisia, mai Iran. Nona valuti tiko ko koya ka vakacacani kina na nona nuclear plant. Eda kurabui na loma ni macawa sa oti ni sa vakatikitikitaki Isireli ko Amerika. E kaya na Prime Minister mai Isireli, tiko o Amerika se sega, o Isireli ena valu ga, e sega ni lewa o Amerika na neitou mataivalu. Koya sa vakayaloqaqataki tiko kina na vosa edaidai, kakua ni o rere se o taqaya, ni sa tiko vata kei iko na Kalou na Dauniveibuli. Mo sema matua tiko ga vei Jisu, ena nomu kina na qaqa. Vakalougatataki keda na Kalou ena nona vosa. Eda masu. Kemuni saka na neimami Kalou, ni sa tala na nomuni vosa ka solia ki vei keimami na yaloqaqa me keimami wasea kina na yacamuni ena vanua ka tu kina na butobuto, ni sa i kemuni na vu ni rarama. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni ena yakavi edaidai, ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula.